Wiersz na dzień dobry. Dziś wiersz kuzyna artysty Jarosława Iwaszkiewicza, który z kompozytorem z racji koligacji rodzinnych spotykał się od dzieciństwa. Swoje wspomnienia spisał w wydanej w 10. rocznicę śmierci artysty książce Spotkania z Szymanowskim. Poeta o muzyce starszego o 12 lat kuzyna, jego wybitnym talencie pisał wielokrotnie. Wiersz czyta Henryk Bułkołowski. Słuchając muzyki Szymanowskiego, oczy zamknąć i słuchać, nasłuchiwać długo, czy wiatr nie wieje cichy, czy głos jej nie śpiewa, czy nie szumią nad domem południowe drzewa, czy wszystko już minęło? Promienistą strugą letni deszcz szemrze wokół. Schować się na strychu, ciemne rozcierać farby, próbować ołówka malować, aż znów wstanie zwolna tymoszówka, czas muzyką niszcząca, jak mury Jerycha. Muzyką, która wskrzesza, porusza zbutwiałe woale, materiały, jedwabne kwiaty więdnące w starych szafach, portret akrobaty i frak błyszczący w paski liliowy i biały. Porusza me powieki, które znają zdradę, oczy widzące przeszłość w zielonkawej wodzie i w stawach pogrążone poczerniałe łodzie i z morza wychodzące Sycylię, Bagdady. Jak żeglarz, co nieznane napotykał skały i na brzeg nieodkryty z fal wychodzi nagi, tak kiedyś on odsłaniał te archipelagi, które dziś ogrodami róż dla nas się stały. Ileż rzeczy daremnych mieczem w tarczę bije, koronki przerażenia, nieruchome basy, zapach omszałych pieśni, wyrąbanych lasów i dymu, co nad ogniem góralskim się wije. Ileż miłości dzwoni, ile dzwoni męstwa i ile zapomnienia. Góry, światy, bogi. Rozdział zamknięty, zakończone trwogi. Dla nas nowe dramaty, walki i zwycięstwa. W rocznicy urodzin.